Hoy te comparto 8 alimentos que te ayudarán a dejar de roncar, así como lo escuchas. El tofu, número 1, relaja la zona de la garganta y permite que las respiraciones sean continuas y suaves durante el sueño. Número 2, miel. Un estudio realizado indica que este alimento es excelente para liberar las vías respiratorias. Los cantantes de ópera suelen utilizarla para relajar la garganta. Imítalos si no quieres dar tu propio concierto por las noches. Número 3, pescado. Las carnes rojas pueden generar espasmos leves en las arterias y como resultado obstruir las vías aéreas. Lo mejor es que optes por comer pescados ricos en omega 3, ideales para relajar los músculos de la garganta. Número 4, té de menta. La Universidad de Maryland señala que esta hierba es un descongestivo natural que elimina la flema adherida a las fosas nasales que impide respirar normalmente durante la noche. Número 5, leche de soya. Esta es una gran opción cuando quieres beber algo caliente antes de acostarte. Muchas personas son intolerantes a la lactosa, pero no lo saben, y por eso tienen reacciones alérgicas que les inflaman los conductos de la nariz. Número 6, jugo especial. Necesitas un vaso de agua, un cuarto de limón, 2 manzanas, 2 zanahorias y un poco de jengibre. Mezcla los ingredientes hasta tener una sustancia cremosa. Tómate el jugo de forma regular y te prometo que vas a ver resultados desde el primer día. Y número 7, el ajo. Descongestiona y libera las vías respiratorias, creando un efecto de frescura que permite respirar mejor. Y número 8, cebolla. Evidentemente no te aconsejamos que te comas una cebolla entera, pero incluirla en tu dieta te ayudará a disminuir el problema. Sus propiedades desinflaman y descongestionan, por lo que el aire pasará mejor por tu nariz y por tu garganta. Ahí lo tienes, ya no tienes excusa. Cualquiera de estos alimentos te puede ayudar a dejar de roncar, algo que debe ser muy molesto para tu pareja o para quienes están cerca de tu habitación. Así que 8 alimentos para dejar de roncar a partir de hoy.